Село Кутлах под Судаком, окруженное величественными горами, поражает своей красотой. В минувшие выходные после многолетнего перерыва здесь провели встречу односельчан Койдашлер Корушева. В последний раз уроженцы и потомки села Хутлах собирались на встречу 13 лет назад. Организаторы надеются, что такие встречи станут ежегодными. Ведь это прекрасный повод встретиться с друзьями, поговорить о родном селе, окунуться в воспоминания. Köydeşler körüşüvi bizde 11 senesi soñki oldı. Mında duvarda fotolar bar. Bütün qartlar 11 senesi olğan qartlar köy körüşmesine episi vefat oldı, bir kimse yoq. Bıyıl men meni ve Nizami İbraimov, menim kadem, çağırdılar musafirlige köy körüşmesine Şeleni. Men körip o köy körüşmesini, ondan avle bir, nasıl deyim, men de istedim köy körüşmesi olduğını bizim köyde, onıñ içün men bu köy körüşmesini topladım. Теплые объятия, новые знакомства, встречи с родными и близкими, радость от общения и, конечно, воспоминания. Встреча односельчан для уроженцев села Кутлах, их детей и внуков стала большим событием и настоящим праздником. Село Кутлах упоминается и в генуэзских источниках XIV века, а в XIX веке здесь жили в основном крымские татары. Село могло похвастаться отменными виноградниками и садами, а местные жители отличались трудолюбием и гостеприимством. Эти качества их потомки сохранили и по сей день. На встрече односельчан Фадме Шерфеханым традиционно встречала каждого ароматным кофе. 1994 yıldan berli yaşayım Qutlaqta. Çünki bu köyde kim doğuldı? Anam doğuldı, babam doğuldı, dedem bir yandan, qartanam bir yandan. Biz temiz Qutlaqlıyıq. Lağaplarıñız nasıl edi? Kökçiler. Men eminim ki, siziñ balalığıñızda, qorantañızda Qutlaq köyü aqqında çoq laflar yürsetile edi. Neler ayta ediler ana-babañız? Menim anam rametli pek çoq şey söylerdi. Ne içün deseñiz, bu yanda qartanam yaşardı, dedem. Bu yanda, a bu yüzüm bağça abânda ep bağçalar dedemniñ bağçası edi. Yani zenginlerden ediñiz? Pek zengindik. A bu bütün yüzümlük dedemniñ yüzümleri. Ya. Aslında qutlaqlılar nasıl tabiat çizgileriniñ saipleri? Aytalar ki, qutlaqlılar bam-başqa deyler. Olar nasıl? Biz qutlaqlılar episini seviyik. Ha, bugün de körüsiñiz, bütün qutlağı da bar, vorun da bar, aseresler de bar, taraqtaşlar hanımda da bar, onıñ içün er kezi biz seviyik. Biz qutlaqlılar pek temiz, aç yürekten er kezi seven insanıq. Em de pek musafirçensiñiz, biz bunı birden añladıq. Çoq sağ oluñız. Er yıl da keliñiz, ana, er kezdi hürmet etip musafir etecek. Sağ oluñız. Асие Панич всем сердцем привязана к родному селу. Когда ее лишили родины, ей было всего пять лет. Но спустя три десятилетия, в 1974 году, она вернулась в Хутлах. Babam cenkke ketti, 41 cenkine, 42-de tapıp alıp mayısnıñ 12-sinde kömeyler babamnı. Anacığım altı balayla sürgünlikke çıqay. Bir dene hatırlayım, anam boynuma Quran asmış, belcigimni bağlayıp, ceviz doldurmış. Şiy köteremeyim, dört buçuq yaşınaymışım men çıqqanda. 49 senesi kendisi anam rametli oldı, biz qaldıq. Onıñ qapısında, bunıñ qapısında ömür keçirdik babam. Запах родного Кутлаха, его воздух, его пейзажи. Для уроженцев села и их потомков это все имеет особое значение. Собравшихся на встречу односельчан объединяет одно – любовь к селу и память к предкам. Bu köyde menim bütün ana-babalarım, dedelerim, anam taraftan, babam taraftan episi bu qoyu qutlaqlıyım men. Men bu köyge kelsem, evime kelen kibi keleyim. Men köyüme kelsem, tatarca laf eteyim, kendi köydeşlerimden körüşeyim. Bunda çoq adamı kördim, tanışlarım da çoq. Özbekistanda da biz bir yerde yaşayan çoq adamlar bar. Eselep keldik, bir-birimizni körip. Danışıp qonuşmaya. Bu köyde doğğanlar dedelerim rametli, dedem, qartanalarımız. 1895 sene Smailov dedem rametli Mustafa edi, ocaçilerden ola. Amma ana, baba tarafımız Paçomlardan, Paçom Mustafa ağalar. Qutlaq bizim içün yüregimizniñ parçasıdır, añladıñızmı? Ana, torunçıqlarımız mında öse, Allağa şükürler olsun, oquylar episi. Bizi misafir eten qardaşlarımızdan da Alla razı olsun bunda. Menim anam da, babam da bu köydeler, Qutlaqtanlar. Qutlaq köyüni olar Özbekistanda er daim añıp tururdılar. Bizi de pek nettiler, söylediler, köçecek diye, köçtik. O yanda da qurdıq ev, bunda da keldik kene qurdıq. Yaşayıq işte, bugün de bugün buradayıq. Seveyik köyümizi, baba-dedelerimizniñ köyleri. У меня тут и отец, и мать, и дедушка, и бабушка. В общем, все-все-все мои родственники были отсюда. Побольше бы таких мероприятий, и мы бы приехали. Я аж с Керчи приехала. Так что я очень рада, столько людей увидела. Прям до того мне очень понравилось. Молодцы, кто это организовал, молодцы. Здесь климат другой. Здесь по-другому все и все лучше.